Welcome to the leading site news. APSRC song pension Thomalam Thepu Thakning Samjin Ben Kachi Song Kedeng Pon. Our party hears leaders conference Tihek Pen APSLC song pension Thomalam Thepu Thak Karbiang Long Rong Supi Di Phu Kasa Don Ria Theng No Long in Samjin Ben Kachi Song Kedeng Pon. Son Thom Kachi Song Pon Nang Kogalam Theke Prabjin Pen Karbiang Long Lapen Di Masaurat Akar I Hamprekang The Mate Article 244A Nang Pachun Pisirak Nang Ji Karbiang Long Bang Phoi Male Atum Uniform Civil Code Long Kachidon Dun Puthak Niri Tum APSRC song pen ke comment tuni Tachidon Dun Hekte 60 dollar long real long Panchayat Aron Kibi Ing Tonang Po Pula Son Thomalam Thepu Thaksi Aruni Pha ICR Ni in Samjin Pen Kachi Song Kedeng Pon. Dipu Penerson Terang report the leading site news. Long live APSRC, long live, long live, long live. 60 long live, long live, long live. 60 long live, long live, long live. Tribal unity long live, long live, long live. Tribal unity long live, long live, long live. No autonomous state, no rest. No autonomous state, no rest. Leader conference ben dak sidin demonstration ke dotunang ko kathe bangal lahen lo aprangsi ke Karbiang Long lapen de mahasab han articles 244A constitutional rights itum hanang epidolo sitame piniar nianta la non NDA government mate BJP ka charia government laso government tum ilitum han implement detected lo lapen labang so puthak nilitum puthung tung bang lahen lo kedamtang 2019 hot Delhi parliament long hal bangso hot Horen Singh beke hai dame autonomous state puthak ilitumo farman jai dun lo hal bangso ke jai dun pen la non kachari bom NDA government tum bangke rat aphan paklang daklo lapen non dak council do bom a government bhan dame paklang daklo pachini daklo je NDA longke autonomous state mate articles 244A a provision ke awe usadak paklang pon edlo lasinon bangke uthot assembly long dame paklang dunlo lai kehino punil tum pupe sitame autonomous state ke ilitum han nang pining ke Delhi pen ilitum 1969 hot Meghalaya tum han dame autonomous state ki pi hot sitame Assam assembly pen bangke pinoi puke pudun ge avelu hala bangso tame bang Delhi pen si autonomous state tame grand pilo lasi non bangke a government masih provision avilo pulo tangte lake ilitum han rar phan dake nangapa chubai mate drama ke claim dun son si cheplang det busin itum pachini pon lapen adun thu bangke BJP mate NDA tumbang pulo non labangso Assam assembly yong si NDA mate BJP tum cari thulo pulo tangte uniform civil code bangke one week popol tum chipulo sitame rada tumophan ke ther ke hapen scheme pen oronodoi pen ration card dali jangthu ingti kerosene kadugowe lahai hui ke bai pen vote bangke rat pen chu ended le sitame chapa lamat government bangke wangjilo sita non uniform civil code bangke rada tum kham khelo ili tum APSLC tum ta kham khelo lapen Karbiang Long arat doan atum tame uniform civil code ke kroikri buse kham khelo sita non latum government kang ni cheng ben bangke uniform civil code abang sialang litibul ponlo papas pon lasila bangso uniform civil code ka papas pon along dak manghumeme ilitum Karbiang Long angkang lapen de mahaso bangke 6 schedule angkang arlo pulo ladake ilitum hanang than lo 6 schedule angkang lake exam lo busita manang pulo sita mehla dak abil long ilitum lang cari lo pulo tangte haladake dak 6 schedule long exempted lo bangka dak ke toklor ke jonglor ke awi alam the sining je ponchot lasi alam the yong sining je ponchot lo tangte aron long ke tokpon pedet lo aron long pon tokpon pedet lo ponte lake ilitum dak ke exam lo bangke pun el bisar alam 3rd grade 4th grade o rank over side ADRE hala so recruitment process ta lake state egg lo state egg pen ka semar porsi all Assam bansela nang implement lo hala so teng ben sinon 3rd grade 4th grade appointment pajir lo recruitment pilo de dak Karbiang Long made $60 lo pan exam bala dak tokma tokte
hala so tengsi hala ta cheplang det lo lason dak tak si the Assam Healing and Evil Practices Act hala tame state pen siga semara ron lo hala bang so ron ta 6 dolong exam po tokte lapen son dak tak si TET teacher eligibility test hala bang so ron ta state pen siga semar lo hala ta 6 dolang kangke exam nang jipu adak tokte lapen special TET nang bitulo special TET nang bitulo sita hala dak tame bonafide candidate commercial aso TET pan ke apply dun me mamputa specify pe dah Karbiang long arlo kudo an anon tribals tum an ta hala so TET long apply dun un lason si ada ke applicant long ke tok det application long ke tok det lasi lason blo dang te itum pan dak sik schedule bangke nangkar kan pamelo lasi nilitum pulo uniform civil code lake dak nilitum ke wan ke lake chedon dun ne lapen ilitum MLA bang pho tum bangke alang litum kache don dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der la uniform civil code ka welcome dun der bangke la sik sidul ajak kong bangke cewar kang chor lo sik sidul apawar bangke alang litum charkan pet lo buti nilitum jongpon lo lapen adun thu ke tho mangdeng bangke lahen lo nilitum ladak dak sik schedule angkang arlo panchayat ke dake nang implement un pulo panchayat nang implement un pupot si ilitum tamela dak sik schedule angkang arlo emithang ka semar una a panchayat do hala leche semar nang busi serwan kep le tum semar nang pulo sita non Karbiang Long Autonomous Council tum ke claim ke dampon bangke ladake serwan kep one way si dak bangke traditional village council sidak nang par jawi pan bor il lasi traditional village council bulo dang de lake Karbia phande le traditional kali Bongali tum da traditional do Nepali tum da do Bihari tum da do kapre khe tum da traditional buke dolo sita me sik sidula jakong itum ke long pen bangke imithang a traditional abang si cheneng bulo dang te Karbia lampen jong thip serwan kep person si donangi bisaralam kapre khe tum da mithang serwan kep do khasi tum son dorbar senong budo lason tak si tiwa tum de masa tum tame kapre ka serwan kep do hala sil tum ke nangji po lapen hala so serwan kep long ke anghoi ta do sita panchayat ke anghoi powet lasinon dak tame TDVC long tame dak tame anghoi sido po chairman si do po pusalang tumpang daklo ang hoi po do po pusang lo lake thang dakalilo lake panchayat si chaplang der po sini tum mathapon lo lapen jong pon lo lasi la solo bang itum chekroi dun de pudak ne tum kupon lo lapen kijut si ilitum chisong bom lo paragraph 2 sa paragraph 7 na teng pen separate voter list ka semarji ajak kong dak council si dolo lapen labangso ka semarji phan CM Tuliram Ronghang ke hai ke claim ong si Guwahati High Court long pen order da wan pilo je chikluyon trok ang bong separate voter list ka semar nang ipan aja kong pier lo High Court penta man gedo High Court penta sita piniar nian ningkan nerkep tame alang li claim hai hedan la siar ni si hoet jong assembly long tame Tuliram Ronghang ke hai jaidun je Karbiang Long Autonomous Council has the right to frame the rules and laws kasemarja jakong do palang ning jedun lo alang li chaparo kadun lo MLA baing pharoi sirang ko ra trok atheng no alang li chaparo kadun lo je Karbiang Long Autonomous Council is not an ordinary council it has the power to frame laws and rules alang li ning jedun edlo and then they are laws are rules ke frame je baing kumarlo ki frame ye bangke CM pen Japon si Karbiang Long Autonomous Council ar lo selang li claim bonang po non ke alang li dak claim klesi ha assembly long ningkan krege thom CM ang ho ing ni det si alang li labang so kam ke claim ni bang lo basic fundamental made ke ot cheng ke claim cheng ninga kam lo hala claim klesi ha assembly long si chaparo kadun selang chaparo kadun lang lasi nilitum condemn lo alang li phanta ningkan ner ke bang bong ningkan krege thom CM ing ni det pen damaling ke claim de khepon ke nitum condemn lo bisara lam ke non gela son jeplang det lo dak imithang arong asar do imithang arong asar alam charju dorde si ha Guwahati arong asar ban si alam karju dam si mandet lasi dak si Himonto Biswa Sharma chief minister mata
aja delegate fantan lo je ni dak thang dak claim ngon jak tong awe council le ching mai noi businang refer to lo asila son si alang litum ke claim kle ason asayan si litum dak council tame bui hu basang se mandel la sini litum mangke bini bene puthot rat hong jai wang thusi labang so ka chesong litum pon thupo lapen labang so ka chesong alang litum phan immediately jong selang litum claim un e bulotang te lake kar bianglong angkang pitame puthot la son pli son po ka chesong mangke litum pon thupo la lo